peb mus saib lub qhov chaw na. Qhov chaw muaj ntses ntau. Hais tias no, peb Hmoob mas hu ua paag no xwb, tab Nyab Laj mas lawv hu view, view no mas yog khu du lịch no yom. Zoo nkauj kawg. Txuj kev nqis puag pem roob tuaj na. Lawv lub view no na, lawv ua yuav theej lawv lub khu du lịch na, es kuv tuaj pab lawv rhau lub qhov dej tim na. Npau teej tag kis no na, tag kis kuv tuaj txog ntawd mas lub paag no na, lub paag no muaj ntses luj heev li os. Saib na, tab mas tsis tshua muaj zaub noj, tej ntug dej tsis muaj zaub noj mas hais ntawm no na, yog kiag thaj chaw no los, yog kiag thaj chaw no. Tag kis kuv tuaj mas ub, ntses los noj cov zaub no na, noj cov nyuag zaub no na, noj cov zaub kws cog yub nplej no na. Ub, ob peb tug ntses luj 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 tuaj noj, tuaj noj no na. Tuaj tom hauv no tuaj, tuaj tom hauv kom no tuaj na, tom hauv no na, tuaj na, lug ntawm no. Luam no mas ntes tsis loj hlo li os, ntes hlo pluj plag twb tim hauv. Taag li ntawd kuv siv tswv yim, kuv nqa ib tog kaav cob no, ib tog ntoo no ne, ob peb tog ntoo no ne, coj tso no thaiv keeb ntawm no ne, thaiv ntawm tim lub paag no tso. Yog thaum kuv saib saib thaum kuv luam tom no ne, luam tom no, lug twb hub no lawm ces kuv tuaj kiag tom no, kuv zuv kiag ces kuv muab caum lug tom no ces kuv ntes na. Caum mas thaum ntses tsis muaj chaw tsiv mas plhawv los plhawv tsis tau dhau yuav cav ntoo no na. Muab ntes coj ua noj. Yuav nyuag ntses luam nplej ntau li no saib. Yus lub chaw no muaj ntses ntau tab mas khuv xim, thaj tsam tsis neeb nyob yog puag tim hav zoov xwb, mas tsis muaj tus muab ntses noj. Lawv lub view no mas zoo nkauj kawg na. Saib os, nrog no ces yog ib lub paag phob ntsab na. Nrog no muaj cov pob zeb hu zeb ntxhw no, zeb ntxhw no. Zoo nkauj tag tag li os. Txhob puag tim no, puag tim mej pum puag tim cov nroj tid na, tid ces ntshav ntau lub paag no, sab nraud no na. Ho saum no ces, saum no ces yog ib lub dawm ne, ib lub roob ne. No tus cwv no nws hais tias nws ua lub tsev rau saum no saib, yuav ua lub tsev rau pem saum no no, ces saib tuaj keem huv tej no du lug no. Tab tom zwm teev lawv nyuam laij tshab tshab ne, ces thaum twg ua tag hlo mas tuaj nyob nuv ntses mas ntshai yuav yog ib lub tiaj keem zoo nkauj. Nos noog los nim quaj ntsuj lawm hab. Tuaj nyob tej mas ho li hu tas tas paub khuav sab na puas. Ib leeg li os, ib leeg mas nyob tau nyuaj tag tag lawm. Cia sab ntsoov ntag, ces yuav tau noj nqaij ntses no, ua dim muab dim dim muab dim ces tsis loj. Hais li xwb os, thaum twg tav no ces mam coj mej tau saib na.